Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali ya mainan berlumpur. Wow, sangat kotor, black color. Oke teman-teman, ayo kita kumpulkan ke dalam keranjang ya. Nanti kita bersihkan. Wow, kita ambil yang besar sekali. Mantul. Wadidaw, ini hewan apa ya? Wow, mantul-mantul. Sambil kita kumpulkan, jangan lupa subscribe dulu ya teman-teman. Widih, keren-keren. Wow, sangat berlumpur. Widih, wadidaw, keren. Wow, ini hewan apa ya? Wadidaw, besar sekali teman-teman. Wow, mantul-mantul. Wih, keren. Wow. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Lihat, semua sudah kita kumpulkan ya. Ayo kita cari air bersihnya. Wadidaw, air bersihnya sudah siap teman-teman. Wow, sangat jernih. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan semuanya ya. Wah, kita ambil yang besar ini. Wah, ini hewan apa ya? Kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini gajah. Wow, mantul. Kita taruh sini teman-teman. Selanjutnya kita ambil yang ini ya. Kita bersihkan. Bersih-bersih. Wehehe, ini adalah sapi. Sekarang saatnya balik dadar gulung ini. Oh, lihat trik sulapku ini. Keren. Wah. Lanjut kita bersihkan yang mana ya? Wah, kita ambil yang ini ya. Kita bersihkan. Wadidaw, ternyata jerapah. Mantul. Wow, ini hewan apa ya? Kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini kupu-kupu. Keren. Wow, ini hewan apa ya? Kita bersihkan. Wadidaw, ini adalah T-Rex. Tyrannosaurus Rex. Mantul. Wow, ini seperti bintang. Ini apa ya? Wehehe, ternyata ini bintang laut. Mantul-mantul. Wow, ini apa ya? Kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini laba-laba. Keren. Oh. Wah, ini apa ya teman-teman? Besar sekali. Kita bersihkan. Wadidaw, keluarlah Godzilla. Wow, keren sekali. Mantul. Wow, kita ambil yang ini ya. Kita bersihkan. Wehehe, ternyata ini kucing Tom. Mantul. Wow, lanjut. Kita bersihkan yang ini ya. Wehehe, ternyata ini burung bangau. Wow, keren. Wow, kita bersihkan yang mana lagi ya teman-teman? Kita bersihkan yang ini ya.
Wehehe, ternyata ini lumba-lumba. Wow, mantul. Ini hewan apa ya? Kita bersihkan. Wehehe, ternyata ini kalajengking. Keren. Wow, ini hewan apa ya? Kita bersihkan. Wehehe, ternyata ini buaya. Wow, seram sekali. Wah, kita ambil yang besar ini, teman-teman. Kita bersihkan ya. Wadidaw, keluarlah ikan hiu. Mantul. Lanjut, kita bersihkan yang ini ya. Ini hewan apa? Kita bersihkan. Wehehe, ternyata ini tokek, teman-teman. Wow, mantul. Wow, lanjut kita bersihkan yang ini ya. Kita bersihkan. Wehehe, sudah bersih. Ini adalah kura-kura. Keren. Wah, ini hewan apa ya? Kita bersihkan. Wehehe, keluarlah singa. Si raja hutan. Mantul. Wah, ini yang terakhir, teman-teman. Ini apa ya? Kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini kerbau, teman-teman. Mantul. Wih, lihat teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan ya. Wah, jangan lupa klik like dan subscribe. Thank you.